Бур асыв, пыдди пуктана войтыр, «Ми ас му» уджтас дасьтысьяс радӧсь тіянкӧд вочаасьны. Кыдзи Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада драма театр дасьтысьӧ 30-ӧд сезон кежлӧ да кутшӧм петкӧдчӧмъяс дасьтӧны водзмӧстчысьяс, артистъяс, медым нимкодьтӧны видзӧдысьясӧс. Со та йылысь сёрнитам миян студияын гӧсть. Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада драма театрын литература юкӧнӧн веськӧдлысь Евгения Удалова. Бур асыв, Евгения Юрьевна. Видза оланныд. Кыдзи видзӧдысьяс вочаалісны «Эзысь шабді» премьера? Зэв кыпыда. Тайӧ вӧлі миян ыджыд пуктас Коми Республикаса юралысьлӧн грант вылӧ республикалӧн 100 во кежлӧ. Сійӧ пуктасыс висьталӧ коми традицияяс йылысь, оласног йылысь, и та вӧсна сійӧ зэв познавательнӧй, интереснӧй. И позьӧ сійӧс видзӧдны разнӧй возраста йӧзлы, быдӧнлы лоас сэтысь мыйкӧ аслыс интереснӧй. А дыр дасьтысин премьера кежлӧ? Ну, да, дерт, дыр. Сы вӧсна мый сэні зэв уна сьыланкыв колӧ вӧлі пуктыны, хоровӧй обработкаяс вӧчавны, асьсӧ спектакльсӧ пуктыны режиссёрлы. Светлана Генина Горчакова пуктіс. Пьесаыс гижӧма сыӧн жӧ тшӧтш, Олег Уляшевлӧн соавторствоӧн. Гӧгӧрвоана, ті ведь ветлінныд Москваӧ спектакльӧн, да? Артистъяс, мый петкӧдлінныд? А вот сійӧ «Эзысь шабдісӧ» и петкӧдлім. Петкӧдчим у Никитских ворот театрын Марк Розовскийлӧн. Сэні миянӧс зэв бура примитісны. Быттьӧкӧ гортын, зэв лӧсьыд приём вӧлі, зэв радушнӧй йӧз сэні уджалӧны. И видзӧдысьяс тшӧтш жӧ зэв лӧсьыда примитісны, зэв дыр сувтсӧн клопайтісны, зэв уна дзоридз сеталісны артистъяслы премьера бӧрын. Сідзкӧ, артистъяс да ворсысьяслы сьӧлӧм вылӧ воис тайӧ ветлӧмыс? Да. Но быдӧнлы, чайта, сьӧлӧм вылӧ воис, и артистъяслы, и видзӧдысьяслы. И бур, мый татшӧм кадӧ, да, кор висьӧмъяс и кутшӧмкӧ дзескӧдӧмъяс, артмис век жӧ ветлыны и петкӧдчыны. Да, и артмис йӧзсӧ сэтчӧ чукӧртны. Миян вӧлі позяна уна йӧз. Дерт, оз позь вӧлі зал тырсӧ чукӧртны, но мыйта вӧлі позьӧ, ставыс вӧлі занят. Мыйӧн ветлінныд, поездӧн, автобусӧн, кыдзи воӧдчинныд? Автобусӧн ветлім. Гажа, наверно, вӧлі, да? Ну да, сьӧкыд, дерт, сійӧ сутки чӧж колӧ мунны, да. Ну, мый, артистъяс сьылӧмӧн, йӧктӧмӧн, гажӧдчӧмӧн, да ведь? Ну, неуна, да. Неуна, да. Артистъяс петкӧдчисны Москва да Питерын. Тайӧ панӧмторйыс вӧлі сиӧма республикалӧн нэмся чужан лунлы. Ставыс артмис лючки, вот кыдзи мӧвпыштінныд, сідзи и пӧртчис олӧмас. Да, спектакль кындзи нӧшта петкӧдчисны гала-концертын миян артистъяс, сьылісны, ворсісны коми инструментъясӧн, комиӧн сьылісны. Сцена вывса петкӧдчӧмсӧ позяс видзӧдны и тані, республикалӧн лунъясӧ. Республикалӧн лунъясӧ. Тшӧтш жӧ лоас тайӧ гала-концерт. Кутшӧм петкӧдчӧмъяс вылын ӧні уджаланныд? Ставныд. А миян ӧні ставӧн отпускын, но дась кык премьера, кодъяс петкӧдчасны выль сезонын. Тайӧ «Зарни сюракӧр», шылада мойд, пуктіс Семён Горчаков. И сідзжӧ «Дзор кутш», Владимир Безносиковлӧн висьт серти, пуктіс да инсценируйтіс Светлана Генина Горчакова. Мый йылысь тайӧ петкӧдчӧмъясыс? «Зарни сюракӧрыс» тайӧ Николай Щукинлӧн мойд серти. Тӧдса мойд, сійӧ поэма, но вӧчӧма инсценировка сы серти. А «Дзор кутш» тайӧ мелодрама, ну, йӧзкост отношенияяс йылысь. Олӧм йылысь, да? Олӧм йылысь, мӧвпалӧм йылысь. Да. Неуна тшӧтш война тема сэні вӧрзьӧдӧма. Ну, сьӧлӧм вӧрзьӧдана спектакль артмис. Сідзкӧ, вочасӧн видзӧдысьяслы арнасӧ, наверно, да? Да. Позяс волыны и видзӧдны. Да. Кыдзи пыр вужвойтырлӧн шылада драма театрын ворсысьяс окотапырысь петӧны сцена вылӧ и аддзысьӧны миянкӧд, видзӧдӧны видзӧдысьяслӧн синъяссӧ и сьӧлӧмсянь сетчӧны радейтана водзмӧстчӧмӧ. Видзӧдысьяслы вӧзъя «Эзысь шабді» пьесаысь юкӧн. Ну, дерт, мый, Вику, коді кырымаліс? Да. Коді кыр, коді кыр, коді кыр, коді кыр. Что, батюшко? А? Дзик кыр. Кия, кытчӧ тэ киястӧ сюян? Шомъямсӧ. А. Пас. Час. Паки, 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 носки ялпаки, дяки, чай, дяки. Попадья саки, нырӧсӧн ляки. Ӧні сэсся спокой, чегис веськыд кокӧ. О, доймӧ шуйга мокӧ. Свят, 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 не пи, не сват, сизьта ныркӧсяд. Югӧркас, Господи, чушас рад зэпӧжа доймӧ. А ме сюӧдін на мый, а? Сюӧдін, сідзкӧ позьӧ и гӧтравны. Ну, так поедем. Кузьма Поликарпович, чай чышкылы. Налейте мыйӧн тайӧ тӧдмӧ гӧтырсӧ. Коді менӧ чайтӧны, кодӧс меным вайӧны? Да тайӧ трасича быд зон бӧрся котралӧ. Быд чурка вай. Ой! А, вот как они! Я, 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 он некытчӧ оз туй. Ладно, ладно. Евгения Юрьевна, а таво мунасны-ӧ Комиысь Москваӧ Щукин нима велӧдчанінӧ, институтӧ сикт-грездъясысь миян том йӧз? Вӧлі кутшӧмкӧ экзамен, отбор, кыдз ті шуанныд? Ӧні пока отборыс эз вӧв, сы вӧсна мый миян ӧні велӧдчӧны сэні квайт морт. Ӧти морт водзджык локтас, сійӧ ӧтнас велӧдчӧ, и нӧшта некымын морт ичӧтджык курс вылын велӧдчӧны. Та вӧсна вот виччысям регыд сэтысь волысьясӧс, выль артистъясӧс. Щукин нима институтысь велӧдчысьясыс кодъясӧн тіян дорын уджалӧны, унаӧн ӧд? Миян ӧні квайт морт уджалӧ, кодъяс помалісны Щукин нима институтсӧ. Ну, тшӧтш жӧ ворсӧны нин гырысь рольяс и главнӧй рольяс. Найӧс тӧдӧны нин видзӧдысьяс. Радейтӧны, да? Радейтӧны нин, да. Ачыд мый вылын ӧні уджалан? Неважӧн, вот некымын лун сайын на, менӧ корисны Google компанияысь участвуйтны налӧн проектын. Тайӧ Россияса Google юкӧн, найӧ вӧчӧны ӧтувъя Россияса кывъяс вылын проект, сьылам ӧтлаын ас кывъяс вылын. «Поём на своём». Вот. И сэні кута сьывны юкӧн «Ничего на свете лучше нету» сьыланкывйысь комиӧн. А коді комиӧдіс? Ачым. А кыдзи тайӧ юрад воис, мӧвпыс? А меным эз во, сійӧ налӧн воис. Сійӧ налӧн проектыс, да, найӧ ме дорӧ шыасисны, аддзисны менсьым клипъяс Ютубысь. Со кыдзи олӧмад овлӧ, да? Да, да, да. И дыр-ӧ тайӧ уджыс муніс, вуджӧдӧмыс, гижӧмыс сьыланкывсӧ? Но некымын лун на сӧмын на вот ме вуджӧді, и сэсся ме дорӧ шыасясны, кыдзи мый сійӧс колӧ видео вылӧ гижны, и сэсся найӧ ӧтувтасны сійӧс ӧти клипӧ. Ну, нӧшта мый вылын ӧні уджаланныд, асьныд? А ме гижи неважӧн «Зон» нимсян сьыланкыв. Соответственно, ачым сійӧс ог кут сьывны, а вот кодлыкӧ верма сетны сьылӧм вылӧ. Радейтчӧм йылысь? Радейтчӧм йылысь, да. И радейтчӧмыс кутшӧм, гажа, шуда, шудтӧм? Ну, абу шудтӧм. Сэтшӧм лирическӧй сьыланкыв, но ме чайта, унджык шудыс сэні. А кыдзи артмӧны сьыланкывъясыд? Ну, кыдзкӧ вот ставыс юрад воӧ. Ӧтлаын шыладыскӧд, мелодияыскӧд. Ме чайта, первой воӧ, ну, разнӧй ногӧн овлӧ, но первой воӧ шыладыс юрӧ, а сэсся вот сы улӧ кутшӧм тема, да, кывъяс, да. Но век жӧ кӧ радейтчӧм йылысь, да? Но ёнджыкасӧ, да. Кутшӧм клип вылын, да, вӧлі медсьӧкыд уджыс тіян? Ну, сы вылын, кодӧс вӧчи ачым. Снимайтіс менам ёрт, а ставсӧ вот остальнӧйсӧ, видеосӧ монтируйті ме ачым. Сійӧ клипыс Нидерландын вӧлі снимайтӧма. Вот. И сідзжӧ тшӧтш эм интернетын, позьӧ видзӧдны став менсьым клипъясӧс. И ютубысь, и контактысь. Ну вот шуӧны, мый быд гижысьлӧн, да, быд шылад ног тэчысьлӧн эм аслас кутшӧмкӧ медрадейтана петкӧдчӧм, да, пуктӧм. Вот тіян мый? Кутшӧм, гашкӧ, сьыланкыв? Ну, некымын эм сьыланкыв сэтшӧмыс, коді меным кажитчӧ. Ну, шуам, «Важӧн эн волы», сійӧ медводдзаяс пиысь ӧти. А сідзжӧ «Мунан кӧ тэ», тайӧ финн кыв вылысь вуджӧдӧм сьыланкыв. Ме авторыскӧд весиг йитчылі, сійӧ сетіс меным разрешение сійӧс сьывны. Вот, сійӧ меным зэв ёна кажитчӧ. Ну, что, ӧд йӧзӧдчӧм кутшӧмкӧ дасьтінныд, гижинныд? Да. Ме кык во сайын вӧлі ӧти небӧглӧн редакторӧн, и сэні менам вӧлі тшӧтш неыджыд пьесатор. Сійӧс ми лэдзим театрсянь, шусьӧ книгаыс «Тештыш». А ӧні ме лэдзи театр йылысь небӧг, дзоньнас вот гижи, чукӧрті став информациясӧ 30 вонас, мый миян театрын вӧлі. Вот татшӧмтор мича, кыз, уна серпаса. Так тайӧ сышта удж, Евгения Юрьевна. Вот, вояс серти миян тані ставыс. Мый медся интереснӧйыс вӧлі: постановкаяс, артистъяслӧн казьтылӧмъяс, критикъяслӧн висьтасьӧмъяс, гастрольяс. Видзӧдысьяслӧн кутшӧмкӧ шуасьӧмъяс, пасйӧдъяс, да. Но ме надейтча, ме нинӧм эг коль бокӧ, ставсӧ татчӧ пасйи, и миян театрлӧн историяыс коляс. А кӧн уджалан, архивъясын? А миян асланым архивын. И ме тшӧтш ачым чукӧрта став информациясӧ. Вот мыйта ме во уджалі, ставсӧ чукӧрті тайӧс. И сымында фотосерпас, да? Да. А мый, гашкӧ, интереснӧйсӧ асьныд аддзинныд? Вот тайӧ кор таысь кадколастсӧ бергӧдінныд, серпасъяс серти, гижӧдъяс серти, фотояс серти, мыйкӧ, гашкӧ, аддзинныд сэтшӧмтор, мый эн на тӧдӧ и зэв вӧлі кутшӧмкӧ интереснӧй. Но ме чайтӧм серти интереснӧ лыддьыны артистъяслысь кутшӧмкӧ казьтылӧмъяс, интереснӧй торъяс, сэтшӧм моментъяс, кодӧс видзӧдысь оз аддзы сцена вылысь. Ну вот сійӧ быттьӧкӧ пыран сійӧ олӧмас, театральнӧй олӧмас мӧдар боксянь. Быттьӧкӧ вот видзӧдан он кыдз видзӧдысь сцена вылӧ, а быттьӧкӧ пытшкӧссяньыс сэтчӧ пыран. Та вӧсна вот, ну, простӧй мортлы тайӧ лоас интереснӧ. Ну вот кутшӧм казьтылӧм верманныд та серти пасйыны? Например, зэв уна казьтылӧны вӧлі, кыдз ветлӧны гастрольясӧн тӧлын. И автобусыс вот важӧнджыксӧ вӧлі кынмӧ, оз шонав пытшкӧсас. И даже водительыс вӧчӧ вӧлі татшӧм розь, мед аддзыны, кытчӧ сійӧ мунӧ. Вот. Шубаяс вӧлі сувтсӧн кынмасны сэні, пока пукалан. Вот, ну, и петкӧдчигас кӧдзыд клубъясын тшӧтш вӧлі кынмӧны, ворсӧны гожӧм, платьишкаясӧн ветлӧдлӧны, а вомсис ру петӧ. Да. Ну, что, мый казьтылӧны? Шуам, Андрей Епанешников казьтылӧ вӧлі, кыдзи найӧ медводзсӧ петкӧдчисны, эшшӧ томӧсь на вӧлісны, «Нагай лэбач» спектакльын. Сійӧ вӧлі пуктӧма миян кыкысь. Вот медводдзаысьсӧ 1993-ӧд воын, дзик на томӧсь, Сӧмын на вот локтісны театрӧ уджавны, да, ӧти во на уджалӧны. И сійӧ ворсӧ, сэні вӧлі мутиӧс, кодлы колӧ вӧлі пельпом вылас лешакӧс нуны. И сійӧ лешакнас и ставнас котӧртіс сцена сайӧ, а сэні ӧдзӧсыс-тӧ улын. И лешак усис, да. Грым-грам сэні. Вот, и сэсся сійӧ шуӧ, мый та бӧрын пӧ ме нэм кежлӧ аслым юрӧ тшупи, мый заповедь сэтшӧм артистлӧн, мый «помни о партнёре». Ну да, зэв шмоня, да, Андрей Панишников. А тайӧ дасьтінныд республикалӧн нэмся чужан лун кежлӧ? Ну, тайӧ артмӧ сідз, да, мый и республикалӧн чужан лун кежлӧ, и театрлӧн 30 во кежлӧ, и вот ӧні август 21-ӧд лунӧ миян сезон заводитчас водзджык, сы вӧсна мый республикалӧн лунъяс сэки лоасны, и буретш вот сійӧ луннас карса администрацияын миян лоас книгалӧн презентация, концерт, кыпыд, став вося казьтылӧмъяс, петкӧдчӧмъяссӧ вот дженьыдика висьталам, петкӧдлам, лоас гажа и мича. Нӧшта кыдзи дасьтысянныд 30-ӧд сезон пасйыны? А нӧшта миян лоас премьера, коді сӧмын на кутас дасьтысьны, тайӧ, но и 30-ӧд сезон кежлӧ ыджыд премьера, и нӧшта Фёдор Достоевскийлӧн 200 во тыриг кежлӧ «Идиот» роман серти «Настасья Филипповна» постановка комиӧн. Мый йылысь? Настасья Филипповна йылысь. Да. Ну, тайӧ нималана небӧг, сюжет тӧдса. И ме чайта, тайӧ лоас интереснӧ, сы вӧсна мый всё-таки коми сцена вылын тӧдса роч произведение, ну, оз век овлы. Тем более татшӧм вот ыджыд произведение серти. Серьёзнӧй гижӧд серти. А республикалӧн нэмся чужан лун кежлӧ нӧшта мыйкӧ лоӧ? Но миян артистъяс петкӧдчасны гала-концертъясын, сэсся... Сійӧ кӧн лоӧны гала-концертъясыс? Ывлавывса, сійӧ опера да балет театрын, буракӧ, лоас. И ывлавывса петкӧдчӧмъясын. Ну и премьераяс тшӧтш лоасны сиӧма. «Эзысь шабді» сійӧ сідзжӧ на премьера ӧні лыддьыссьӧ. Вот, сійӧ медся ыджыд премьераыс, коді миян республикалӧн 100 во кежлӧ пуктӧма. Ті дыр кад чӧж нин, да, уджаланныд тайӧ театрас. Кутшӧм ловруыс, Евгения Юрьевна, тіян ворсысьяслӧн, тіян позйын? Но миян ворсысьяслӧн век кыпыд ловру, миян зэв ёртасян котыр, зэв ставӧн ӧтув олам. Сёрнитны кӧ нӧшта тіян удж йылысь, мый бы вӧлі окота матысса воӧ либӧ кык воӧ вӧчны, кутшӧм вот воськовъяс творчество сӧвмӧдӧмын? Но пока литература творчествоын. Ме ӧні мӧвпала вӧчны инсценировка Елена Габовалӧн повесть серти. И гашкӧ лоас та серти спектакль. Вот менам татшӧм ӧні мӧвпъяс эмӧсь. Именно гижны произведение, пьеса. Ну, тайӧ зэв ыджыд дыр, да? Да. Дырся удж, комиӧн кӧ шуны. А мыйӧн, мыйлас ті Габоваласлысь босьтінныд? А сы вӧсна мый сылӧн локтан воӧ юбилей лоас. Гожӧм заводитчигӧн. Асьныд кутанныд гижны, да, раскадровкасӧ? Инсценировкасӧ. Инсценировкасӧ, да? Да. А сьыланкывъяс тэчан туйвизьын кутшӧм мӧвпъяс? Ну, надейтча, кутшӧмкӧ сьыланкыв выль чужас Василей кежлӧ. Пока абу на. Ну, а кодкӧд окота бы тіянлы сьывны ӧтув? Ог тӧд. Миян вӧлі важӧнджыксӧ РК-11 котыр, и тшӧтш менам диск вылын накӧд сьыланкывъяс вӧлісны, вот сійӧ меным, дерт, вӧлі кажитчӧ. Просто ӧні разнӧй лаын олам, оз жӧ артмы ӧтувсӧ сьывны. Ну вот, сэтшӧм нырвизьӧн меным бы вӧлі интереснӧ уджавны. Дуэтын кодкӧд кӧ петкӧдчин, да, либӧ котырӧн? Ну да. Либӧ ансамбльӧн, шуам, ворсысьяскӧд, инструменталистъяскӧд. Сэтшӧм мӧвпъясыс сідзкӧ эмӧсь, да? Ну, вӧлі бы интереснӧ, да. А Терентьевкӧд сідзжӧ вӧлі, да, уджаланныд? Ну вот сійӧ вӧлі, да. Сійӧ просто олӧ. А гашкӧ, мукӧд финн-йӧгра регионъясысь мукӧд кывъя, да, вужвойтыр кывъя, войтыркӧд ӧтвылысь кутшӧмкӧ сьыланкыв сьывны. Ӧти финскӧйӧн, например, ті сэтӧн комиӧн. Ну да. Сідзжӧ вӧлі бы аслыспӧлӧс. Ӧні-тӧ интернет пыр быдторсӧ позьӧ вӧчны. Да, сійӧ тшӧтш бы вӧлі интереснӧ. Разнӧй кывъясӧн ӧти сьыланкыв, шуам, вӧчны. И клипъяс снимайтны. Но вот медся интереснӧй сэні вӧчны клипъяс, сы вӧсна мый став уджыс мунӧ интернет пыр, став йӧзыс. Ӧні даже сцена вылӧ позьӧ не петны, просто петкӧдчыны интернетын, и тэнӧ кутасны быдӧн тӧдны. Ӧні Россияын зэв уна сэтшӧмыс, кодъяс нималӧны, ну, именно интернет пыр. Мый верманныд сиыны том йӧзлы, кодъяс сӧмын на бӧрйӧны аслыныс уджалан сикассӧ водзӧ вылӧ и, гашкӧ, кӧсйӧны лоны артистъясӧн, литератураӧ пырӧдчыны, культура юкӧнӧ? Но тайӧ нырвизьыс ме серти зэв интереснӧй. Сы вӧсна мый пусян сійӧ творческӧй олӧмын, коми олӧмын. Вот, мем сійӧ зэв ёна кажитчӧ, мый гӧгӧр ставыс коми йӧз. Позьӧ сёрнитны комиӧн, позьӧ вот мыйкӧ вӧчны, кутшӧмкӧ коми проектъяс. Сӧвмӧдны и видзны коми кывнымӧс. Зэв бур шоныд кывъяс, зэв ыджыд аттьӧ, Евгения Юрьевна, мый тіянкӧд аддзысьлім, кыпыд сёрни артмис тіянлы, тіян ворсысьяслы, режиссёръяслы, петкӧдчӧмъяс котыртысьяслы сиам сӧмын став бурсӧ, мед вӧліны выль премьераяс, да, мед пыр кекӧначисны видзӧдысьяс, мед вӧлім дзоньвидзаӧсь и сӧмын став бурсӧ. Дерт жӧ, тіянкӧд аддзысьлам на. Аттьӧ. Ну а видзӧдысьяскӧд сідз жӧ янсӧдчам мӧд петасӧдз, лоам шудаӧсь, мичаӧсь, коланаӧсь, дерт жӧ, радейтанаӧсь. Видзӧй асьнытӧ, энӧ висьӧй, новлӧй падеяс, сӧмын став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.